ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. Dai ni November shata praw 4 ya shani, hpang shatum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Ndai lamang hpe shani shagu Myanmar mung ahkying jahpawt hkying 9 minit 30, mita ben 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, mita ben 16, megahertz 17.73 ni hta lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Dai ni na lu na shiga ni hta, Wara Zup mare ninghtawn, Sampya mare na, Samhkeng Pyithu Sit ni gaw, mare kata jahkring hkring san jep ai lam ni galaw nga ai hte, mare kata mawdaw hte kawan hkawm nna, hpyen n-gun madun ai lam ni galaw nga ai lam, Anang pa hta Myen Hpyen Kawngsi kawn, nbungli hte bawm wa jahkrat ya ai hpang, Namya Pyithu Sit gate hta tsi mawan htaw ahkang pat da ai lam, Sam mung ginwang Kuthkai mung lung hta, KIA mying hte ginra masha ni kaw na gumhpraw hta sha nga ai shiga. Ndai shiga ni hte rau, hpang shatum na shiga ni hpe, Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe, tang madun mat na re. Jinghpaw Mungdaw Hpakan Muklum Wara Zup ninghtawn, Sampya mare na, Samhkeng Pyithu Sit ni gaw, mare kata jahkring hkring san jep ai lam ni galaw nga ai hte, mare kata mawdaw hte kawai hkawm nna hpyen n-gun madun ai lam ni nga ai hpe na chye lu ai. Shiga langai ngai na hkrup ai hta hkan nna san jep ai lam ni galaw nga ai re ai hte, shata mi hta mali lang a lahta mare kata mawdaw hte kawai hkawm nga ai nga nna, dai ginra na mung shawa langai ya na zawn tsun ai re. Shiga lu ai hpa ni nga na dai hku jep si ai lam ni nga, kalang marang jahpawt jau, kalang marang jau shana magang yang shana hpring shani hpring tsap gaw, dai hku, kalang marang shanhte hku na hpyen n-gun n yu mawdaw kaba hte ndai mare gaw wang hkawm ai hku n re ni nga. Shanhte nga ai, shanhte nga shata mi hta gaw mali manga lang gaw dai hku kaning hkawm ai nga. Ya aten dai Pyithu Sit ni gaw dap kata hpyen n-gun jahpring ai hte, dap hpe grau grau shagreng sa wa ai lam, dai mabyin masa hpe mu chye ai mung shawa langai tsun dan ai hta na chye lu ai re. Dai shara de ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw na matu yak hkak ai re ai majaw, hpyen n-gun gade daram nga ai hpe maram na matu n loi ai hpe mung tsun ai re. Sampya Pyithu Sit dap gawng maga de laknak kaba gap nsen shani shagu ngoi nga ai re ai hte, mare hte ni htep ai majaw, majan byin wa na hpe ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Sampya Pyithu Sit dap gaw, 2016 2017 ning kawn, dai shara hta nga wa ai re ai hte, 2020 ning kawn, masha n-gun law wa ai re sha n-ga, shawng de, ahkun hta ai gate hku na nga wa ai dai gate gaw, ya aten mare a pung masum na pung mi ram shara la da sai re ai hpe mung chye lu ai. Sam mung ginwang Kuthkai muk lung hta, KIA mying hte ginra masha ni kaw na gumhpraw hta sha ai lam ni nga taw ai re lam chye lu ai. November shata praw 2 ya shani, Kuthkai muk lung kata n-gu dut ai ni hpe jahkrit shama nna, KIA mying hte gumhpraw hta sha ai lam ni nga taw ai majaw, KIA ni gaw gumhpraw hta ai uhpung ni hpe sagawn nga ai re lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Hpung hte set na hta ai, gumhpraw sa la rit ngu yang gaw n sa ai, Wave hte loi shangun ai re, n jaw yang asak hpe n lu lit la ai nga tsun ai, yawng hpe gaw n re, lu loi na zawn re ni hpe sha re, nga nna tsun tai da ai re. Ya na zawn jahkrit shama nna, ginra masha ni kaw na KIA mying hte gumhpraw hta sha taw ai gaw, KIA ni hpe dingsang mying jahten taw ai re majaw, gumhpraw hpyi laika du wa ai rai yang, ni ai KIA rung ni hpe shana ya na hte, dai uhpung ni hpe sagawn nga ai re lam hpe mung, KIA hte ni nawn ai masha langai kawn chye lu ai. Ndai anhte kaw na mying lang na anhte hpe gaw hkan shanawp taw nga law, ndai mani hkan yang a anhte gaw mu sai. Dai sha n-ga, ndai laman Sam mung ginwang Kuthkai muk lung hta, Myen hpyen ma ni muk lung kata, shinglam la ai lam grau shagreng nga ai rai nna, shamu shamawt ai lam ni mung grau law wa ai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Mohnyin ginwang Indawgyi ginra Nyawng-byin mare Jaksau Seng langai a raitawn nta, mani November shata praw 3 ya shani kang hta wan hkrum mat ai lam chye lu ai. Nyawng-byin mare Myen hpyen dap makau na Sunlight Jaksau Seng a shingdu maga de raitawn nta hta sau shaw ai ten jan grai ja ai majaw wan hkrum mat ai re lam, ginra masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai re. Ai mawtaw kasha ai gaw, sau bang taw de gaw, bang su wa ya. Nau kahtet ai apu shing a majaw rai nga. Pan sai na ku tawng gaw su ya wa. Ya, 77 yen gaw ya, wan yawng sin jaw, wan sat mawtaw sum ya, dai hte chyawm sat tang sai ya. Jaksau Beipa hku mari ai ni hpe sau daw mawtaw kaw na bai hte shaw ai jan, wan hkru wa ai rai nna, mawtaw kaba langai wan hkrum ai dai hte, nta hte masha lahkawng mung wan hkra ai lam tsun ai re. Mawtaw, shan labing kam ai gaw hkrum mat ai, nga sha, i nta gaw, dai gaw wan hkalep mat ai la, mat ai ni, hpyen ni hpan e hkrum mat ai. Masha gaw dai sau bang daw nga ma lahkawng a wan hkalip hkra nga tsun ai shi ni. Jan grai ja ai jan, shani hkying 12 jan ram hta wan hkru wa ai rai nna, wan sat mawtaw masum hte wan lu sat kau sai lam mung chye lu ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga ni hpe matut shapoi ya mat na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba Anang pa hta Myen Hpyen Kawngsi kawn nbungli hte bawm wa jahkrat ya ai hpang, Myitkyina Hpakan sa lam ntsa na Namya Pyithusit Gate hta Hpakan maga de sa na tsi mawan ni hpe shi ya na ai du hkra pat shingdang da ding yang re lam na chye lu ai. Namya Pyithusit Gate hta shawoi na zawn san jep ai lam ni hpe lajat lana galaw nga nna, tsi mawan ni hpe gaw ya aten du hkra pat da ai nga nna, Namya ginra masha langai gaw Myitkyina News Channel de ya na zawn tsun ai. Ding yang sa re, ding yang u gaw, san jep ai ni gaw nga le i. Dai na sau n shalai ai, n-gu n shalai ai, dai tsi mawan n shalai ai, dai hte gaw ding yang pat taw re. Bai nhtang ma ai dai ni gaw nhtang. Wut htaw ni gaw wut tawng jahkrat e ni gaw nga ai. Wut htaw mawtaw kaw na gaw wut jahkrat la i, dai zawn de ni gaw nga. Pilat nye htaw ni gaw pilat nye buk ngai hkawng bai jahkrat e dai baw ni. Bai nna, lai wa sai ten dawm kau sai, Kamai Myen Hpyen Kawngsi Gate hta, mani November shata praw 3 ya shani ka-ang ten, pyada ni hte Myen Hpyen la ni pawng nna, jep joi ai lam ni galaw nga ai hte, n-gu hte tsi mawan ni lawm nlawm jep ai re hte, dai tsi mawan ni hte n-gu ni hpe htaw shalai ai lam hpe ja ja pat hkum da ai nga nna, Myitkyina Hpakan mawdaw kau ai mawdaw la langai kaw na, na chye lu ai. Hpakan Muklum KIA dap ba 9 ginra Anang pa hta, October shata 23 ya shana hta, Myen Hpyen Kawngsi kawn, bungli hte bawm jahkrat gasat ai a majaw, KIA magam gun ni, mung shawa ni hte, shingni ninghkring nkau hte, yawng masha marai 62 asak si sum mat ai hpang, Myen Hpyen Kawngsi kawn, tsi mawan htaw ginlan ai lam hpe pat shingdang kau nna, lam lapran hkan sawk jep ai lam ni galaw taw ai sha n-ga, gate hkan e mung, jep joi ai lam ni hpe ja ja galaw nga ai re. Omicron byin nga ai ten, shat lu sha, sha mayu ai myit n rawng ai ni a matu lu sha ni? Omicron kap bra ana law wa ai hpang, masha law malawng hta lu sha sha mayu ai myit n rawng wa ai hpe mu lu nga ai. Lu sha n sha ai majaw, hkumhkrang hta hkam jen lu ai n-gun atsam yawm wa nna, kaga yawga ana ni byin wa chye nga ai. Dai majaw, hkumhkrang n-gun rawng na matu sha ya ra ai lu sha ni gaw, hpa shadu lu ra ai. Hpa gaw hkam ja lam a matu akyu rawng ai lu sha rai nga ai. Sup galaw lu ra ai. Shan, nga ni hpe kya hkra shadu jahkut nna, kahtet ai ten lu yang, yu hkraw machyi ai ana hpe hkyam sa shangun ya nga ai. Namsi namsaw, namlaw namlap sha ya ra ai. Salau lap, chyinghkrang, chyinghkrang makai, nampan chyinghkrang ni sha ai gaw, ahara dat law law lu nna, recovery stage hkumhkrang hpe n-gun awai ai hta grau na akyu jaw ya nga ai. Hka hpe lani mi lita 2 shing n rai, lita 3 lu ra ai. Shum ai, sau law ai, dui ai ntsin ni hpe shayawm sha ra ai. Mai byin ai rai yang, tinang dang sha ai hpe law law sha ya u. Hkumhkrang n-gun nga yang she, yawga ana hpe hkam jen lu na re. Dai majaw, tinang kaw na kap bra ana n byin hkra, n-gup magap, mask shakap, lata kashin nna, n ra ai sha shinggan n le hkawm ga. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.